Телекейдегі тюркологтарның танығларынаң хакас тілі иргі тіллернің пірсі полча. Пісте аймах чоннардаң кірген сӧстер уғаа асхынах урунчалар. Аннаңар даа пістің тілде уғаа пасхаҷыл танығлығ сӧстер парлар. Оларнаң тузаланчатхан чон сағам испайларын ниме салбинча. Сынды тізең, хакас тіліндегі хай пірее сӧстернің тамырын піс ам даа пілбинчебіс. Пір ле сӧсті алып алзабыс, я, вот, алай хыныс сӧсті. Ол сӧстеңер диссертация пас саларға чарир. Вот аны прай саринаң істесе, кӧрзе, вот хайди ол тілде тоғынча, хайди ол кізінің чуртазынаң, сағызынаң хайди палғалысча, прай саринаң кӧрзе, мында вот уғаа кӧп тоғыс пол парча. Филология наукаларының докторы Мария Чертыкова тіл кізінің хылиина паза тудынчатхан оңдайына хайди теелчеткенін хаҷаннаң істес парир. Аннаңар даа хазна грантына пу сурығҷа проект пазып сыххан. Мында ідӧк пурят паза хан чоннарының істезігҷілері араласчалар. Кізінің оңдайы, хылығы, сағызы, ол прай тілде сий парған. Прай чонның вот сағыс кӧрізі прай тілде. Аннаңар вот халғанҷы чылларда, хайди тирбіс, халғанҷы 30 чылның аразында тіл науказында кӧп хайығ салылча кізінің паза тілнің аразындағы палғалыстарға. Учёнайның кӧрізінең, тӱрк тіллерінде мындағ істезіглер апарылбинчалар. Піс кидеркі чоннардаң кӧп чылларға соонда халчабыс. Ол читпесті піске табырах тӱзедерге киректелче. Глобализация парчатханда, хакас тілін хайрап халарына кӧп кӱс саларға киректелче. Хазна синінде пу сидіктеністі чахсы пілчелер. Тирең істезіглерге ахчаны айабин пирчелер.